السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي. النهاردة إن شاء الله أقدم لكم مراجعة ليلة الامتحان لشهر ابريل، واللي طبعا إن شاء الله هتكون على الوحدة التاسعة يونت 9 والوحدة العاشرة. وإن شاء الله هسيب لكم نسخة من المذكرة اللي هنشتغل منها النهاردة في صندوق الوصف أسفل الفيديو، السهم على الشمال نضغط عليه نحمل المذكرة على طول ونذاكر منها، وإن شاء الله مش هيخرج منها أي امتحان. فيها تجميع كل أسئلة كتاب المدرسة وكل الكتب الخارجية الموجودة، وأي جملة تتوقعوا تكون جت في السنين اللي فاتت موجودة إن شاء الله في مذكرة شرح النهاردة. أول جملة معانا بيقول لي، طبعا هنشتغل دلوقتي على يونت 9 في الأول جزء الكلمات. سامي diving last year العام الماضي. diving ذهب للغطس. had went played did. احنا عندنا في حاجة بتقول في الوحدة التاسعة ان الرياضات اللي بتنتهي ب ing زي trekking وزي diving، كل الحاجات دي بتاخد go، بتاخد قبلها go بيجي بعدها رياضة بتنتهي بإيه سنة أولى ب ing. هنا دايفنج، طب مفيش جو يا مستر، بس في went اللي هو الماضي من جو. we can't go، طب حد هنا يقول لي يا مستر طب بلاي ليه ما خدناش بلاي بيجي بعدها رياضة فيها كرة، يعني أقول play football play tennis and so on. we can't go today، احنا مش هينفع نذهب نقط النهاردة because there is no wind يعني رياح. في رياضة من دول معتمدة على الهواء، معتمدة على الرياح. رياضة الايه؟ الدايفنج الغطس، ولا تريكنج اللي هو الترجل او المشي، بايكنج ركوب الدراجات، ولا ويند سيرفنج اللي هو رياضة ركوب الامواج. طبعا ويند سيرفنج، اكيد انتوا حافظينها، جملة سهلة. A camel is going to، الجمل سوف food and water مية وطعام. ride يركب، carry يحمل، drive يقود، try يجرب. طبعا is going to carry food and water. بعد كده بيقول لي I love، أنا بحب going down rivers في النهر. it's usually very quiet هادئ. إيه اللي ينفع يتمارس في النهر؟ kayaking التجديف، trekking المشي في الجبال، biking ركوب الدراجات، zip lining الانزلاق بالحبل. إيه اللي بنمارسه في النهر؟ طبعا الرياضة الوحيدة السبورت هنا الكاياكينج اللي هي الووتر سبورت، رياضة مائية. We sometimes go، احنا احيانا بنذهب for 2 days لمدة يومين or more او اكثر usually across the desert، الرياضة دي في الديزرت في الصحراء. windsurfing ركوب الامواج، trekking الترجل او المشي، diving اللي هو طبعا الغطس، ولا كاياكينج اللي هو ركوب التجديف. كل دي رياضات مائية التلاتة. الوحيدة اللي في الصحراء اللي هي trekking. I love because I am good at swimming under the water، أنا جيد في السباحة تحت الماء. اللي تحت المية في دول الدايفنج، trekking، kayaking، windsurfing. طبعا diving جايب للغطس والترجل، والكاياكينج اللي هو تجديف، windsurfing ركوب الأمواج. You start really high، انت بدأت عالي جدا، but you finish on the ground يعني بتبدأ كده من فوق لتحت. الرياضة دي you go very fast it's، وكل ما بننزل بنسرع. الرياضة اللي بنبتدي فوق وبنكمل تحت الدايفنج، الغطس، تريكينج الترجل أو المشي، بايكينج ركوب الدراجات، ولا زيب لايننج اللي هو طبعا الانزلاق بالحبل. I love waking up in and hearing the birds sing in the morning، أنا بحب أستيقظ وألاقي نفسي في نقط وأسمع الطيور وهي بتغني. إيه المكان ده اللي وفر لنا الكلام ده؟ هل دي جيرني رحلة طويلة، ولا الكامل الخيمة، ولا التنت سوري الجمل، ولا تنت اللي هي الخيمة، ولا جايد المرشد؟ إيه المكان اللي إحنا بنستيقظ ونسمع الطيور؟ طبعا تنت. We want to have to show at the market، احنا عايزين حد يورينا الماركت because they know all the best places to shop، هم عارفين كل الأماكن الحلوة. مين دول؟ البايلوت طيار، visitor الزائر، farmer الفلاح، ولا guide المرشد؟ طبعا اللي عارفين كل الأماكن اللي هم الجماعة الجايد. They took 4 days to cross the desert، 4 أيام في الصحراء.
It was difficult. دي كانت difficult visit زيارة ولا journey رحلة طويلة ولا tent خيمة ولا جايد مرشد. طبعا دي كانت difficult journey رحلة طويلة تستمر الأيام. عندنا trip دي رحلة قصيرة، وعندنا picnic نزهة خلوية، وعندنا trek نزهة مشي أو ترجل أو مشي، وعندنا flight ما ننساش flight اللي هي رحلة إيه؟ طيران. I don't want to have on a holiday. مش عايز نقعد في الأجازة. I want to sleep by a pool. أنا عايز أنام بالقرب من البول حمام السباحة. يبقى أنا مش عايز adventure مغامرات، information معلومات، equipment معدات، guide يعني مرشد. طبعا مش عايز أمر بأي adventure. in دهب منطقة مشهورة جدا طبعا في شرم الشيخ. we are going to go in the mountains. إيه اللي ينفع نمارسه في الجبال في دول؟ دايفنج الغطس محتاج ميه، تريكنج الترجل او المشي ده ينفع، وين سيرفنج ده ميه، كاياكينج التجديف كل ده ميه. اللي ينفع في الجبال التريكنج. all you need to go كل اللي انت محتاجه عشان تروح تعمل not is a boat and some wind قارب وشوية wind خدناها من شوية. الويند دي العواصف هتكون رياضة سيلينج إبحار، تريكنج مشي في الجبل، دايفنج غطس محتاج رياح، لا زيب لايننج الانزلاق بالحبل يبقى سيلينج شبه شوية الويند سيرفينج. is something you sleep in when you go camping حاجة بتنام فيها لما بتروح تعمل تخييم، لما تروح تخيم كده فين؟ في الصحراء. camel الجمل، guide المرشد، tent الخيمة، journey رحلة طبعا دي tent. when you go mountain climbing لما تروح تتسلق الجبال you should check your لازم تتأكد من الانفورميشن المعلومات، argument الجدال أو النقاش، machines الآلات، equipment معداتك لازم تشوف المعدات بتاعتك والأجهزة والأدوات. My father is the person who plans our future يخطط لمستقبلنا. plan at plan for plan in plan to اللي حافظ حروف الجر عارف يخطط ليه اسمها plan for. بعد كده عندي number 17 he is going to travel to London هو هيسافر لندن to 2nd March الثاني من مارش. ده طبعا تاريخ، التاريخ بياخد on for in at التاريخ بياخد on. لو كانت شهر بس كانت أخدت in. I am going to travel nearly أنا هسافر تقريبا 500 kilometers not mountains في خلال أو من خلال الجبال. through يرمي cross يعبر طبعا through mountains يعني من خلال الجبال. we wear sunglasses احنا بنلبس نظارة شمسية too. our eyes عينينا من السن من الشمس. stay يمكث protect يحمي check يفحص dry يجفف طبعا عشان تحمي عينينا من الشمس. you shouldn't يجب ألا any mistakes أي أخطاء to get high marks عشان تجيب درجات عالية. يرتكب خطأ work mistake take a mistake make mistake do mistake طبعا you shouldn't make mistake يعني يرتكب خطأ. they sit by the fire to not warm عشان يحافظوا على درجة الحرارة. give keep make go يحافظ على الدفء اسمها keep warm. بعد كده بيقول لي many tourists like to go when they go on a journey on the Red Sea سياح كتير بيحبوا يذهبوا للنقط when they go on the journey on the Red Sea في البحر الأحمر. kayaking اللي هو التجديف، diving غطس، driving القيادة، ولا trekking اللي هو التنزه أو المشي رحلات المشي. طبعا البحر الأحمر يبقى diving. وطبعا دي جملة رقم 42 أنا عديت صفحة بعتذر هرجع ليها تاني. Do you think traveling هل أنت شايف إن السفر to the world العالم in just 80 days is easy nowadays هل سهل؟ السفر حول العالم القصة اللي علينا cross to around طبعا أنا عندي هنا اللي هي حول العالم اللي هي around. I looked at myself in that أنا بنظر لنفسي فيه. wall الحائط board سبورة book كتاب mirror طبعا اللي هي المراية. The roads الطرق are dangerous خطيرة when it's because you can't see very well الطرق بتبقى خطيرة لما الجو يكون فيه ايه windy عاصف foggy
في ضباب sunny مشمس cloudy فيه سحب طبعا foggy. There's not at the top of that mountain. Look, it's all white. كلها لونها أبيض. إيه اللي في أعلى الجبل ولونه أبيض؟ wind رياح، rain مطر، snow جليد، storm عاصفة طبعا snow. Don't swim in the sea when it's ما تعومش في البحر لما يكون it's dangerous خطر لما يكون wind stormy rain sun رياح عاصف مطر شمس طبعا عايزين هنا صفة لما يكون stormy. ماهر lives in a house the beach على الشاطئ in the beach next the beach by the beach with the beach طبعا by the beach. هبة wants to a special present for his granddad عايزة تعمل هدية خاصة لمين؟ لجدها. make do give try طبعا make. I collected all my family photos and put them in a or an وضعتهم في book note album guide ووضعتهم كلهم فين؟ في album. He is very strict teacher هو مدرس strict يعني صارم شديد يعني. But the students him لكن الطلبة dislike لا تحبه respect بتحترمه disagree بترفض refuse برضو يعني يرفض. طبعا هو صارم وشديد بس الطلبة respect ورespect يعني بتحترم. ماهر and كريم can when serving or diving. احنا قلنا الرياضتين بيخلصوا ب ing make play do go طبعا go. It was a for me to climb this mountain أنا أتسلق هذا الجبل but I did لكن أنا فعلت. كانت change بالنسبة لي تغير كانت challenge كان تحدي كان message كان رسالة كان history كان تاريخ طبعا كانت challenge. It's not very hot today النهاردة مش حر because there are a lot of in the sky لأن السماء مليانة clouds سحب winds عواصف أو رياح storms عواصف rains أمطار لأن طبعا السماء فيها clouds يعني سحب. Not don't we go kayaking لما لا نذهب للكاياكينج التركيب اسمه ايه؟ what don't we ولا why don't we ولا when ولا where؟ طبعا اسمه why don't we اللي هو لما لا وبيجي بعده المصدر. عماد would like to zip lining zip lining بياخد ايه؟ do make have try طبعا try يعني نجرب الزيب لايننج. عماد and حسن think mountain looks scary يبدو مخيفا. mountain ايه؟ biking تسلق الجبل بالدراجات ولا sailing البحار diving الغطس lining اللي هو الحبل طبعا biking. we should احنا يجب older people الناس الكبيرة it's polite من الأدب ان احنا نعمل كده. you should agree نوافق carry نشيلهم respect نحترمهم dislike ما نحبهمش طبعا respect لازم نحترمهم. we can't sail مش هينفع نبحر because there is no البحار محتاج ايه؟ wind رياح snow جليد fog ضباب rain مطر محتاج wind. one of the underground إحدى نقط المترو is that it's cheap أنه رخيص clean نظيف وفاست. دي بالنسبة للمترو لما نقول عليه رخيص ونظيف وسريع. دي advantages مزايا presentations عروض introductions مقدمة station محطات طبعا دي advantages يعني مزايا. You can plan your presentation انت ممكن تخطط للعرض بتاعك on the computer or note notes تدون ملاحظات have make give do طبعا make notes. not ماهر P3 ماهر wants to make a present for his granddad لجده. special private general public يقدم هدية خاصة اسمها special present. P3 دي ممكن عادي ملهاش لازمة ماهر wants to make. I am waiting for a reply not you أنا مستني رد منك. reply بتاخد from to by for طبعا reply from you. You can find more information about education on the internet التعليم offline online outline online طبعا online تعليم عبر الإنترنت.
بعد كده عندي 42 احنا حليناها من شوية. rock climbing is a sport. تسلق الصخور رياضة ووتر مائية safe آمنة easy سهلة dangerous طبعا خطيرة. cars, trains and ships السيارات والقطارات والسفن are forms of هي وسائل population سكان pollution تلوث bicycle دراجات transport يعني نقل طبعا دي وسائل نقل. حسن would like to mountain biking he has never practiced it before عمره ما جربه قبل كده يبقى نفسه يجربه فين يجرب make يصنع try يجرب achieve يحقق take يأخذ طبعا try. not families live in the desert العائلات النقط بتعيش في الصحراء. الانشنت القديمة البدون البدوية الفيليج القروية city المدينة طبعا البدون village. the journey to راس شيطان الرحلة لراس شيطان 20 days 20 يوم in the desert of Sinai في صحراء سيناء. أخذت makes gives takes spent يقضي طبعا takes. What are your for the next week ايه هي النقط بتاعتك الأسبوع الجاي؟ planes طائرات planes سهول plans خطط planets كواكب طبعا ايه البلانز بتاعتك الخطط بتاعتك. After Sammy out of the sea he dried himself with a towel. towel يعني فوطة. بعد ما سامي نقط من البحر نشف نفسه بفوطة. made gave came put طبعا بعد ما خرج came out. How long does it to travel from London to South? make bake take give طبعا أخدت قد إيه؟ طبعا يبقى take. مايا not us to speak French brought أحضرت taught علمتنا bought اشترت thought فكرت طبعا taught us. On his way down في طريقه تامر over and hurt himself سقط took over fell over made over gave over طبعا fell over. Today the sunny but it's so nice الطقس مشمس لكن لطيف. wind الرياح feather ريشة weather إذا أو لو weather اللي هو الطقس نفس النطق بس الكتابة مختلفة. There are many of transport nowadays forms أشكال frames إطارات farms مزارع طبعا firms تأكيدات there are many forms يعني أشكال مختلفة من وسائل النقل. Our science teacher مدرس العلوم some suggestions about our trip to the science museum مدرس العلوم نقط بعض الاقتراحات يقدم اقتراح took gave made did طبعا يقوم باقتراح اسمها made suggestion. I am forward to seeing عندنا تركيب اسمه يتطلع إلى يتطلع إلى اسمه حاجة forward to seeing my uncle before traveling make forward take look doing طبعا looking forward to. Good students listen to their teachers الطلاب الجيدين يسمعوا نقط لمدرسينهم carefully بحرص أو بعناية quickly بسرعة badly بطريقة سيئة carelessly بإهمال طبعا carefully يعني بحرص أو بعناية. Which activity are they going to tomorrow make do give return النشاط اللي هم هيعملوه غدا طبعا do tomorrow. is a kind of water sport رياضة مائية. sailing الإبحار تمام. trekking ده المشي. ziplining الانزلاق بالحبل. mountain climbing تسلق الصخور طبعا sailing اللي هو الإبحار. سامي on his hat and went for a walk وذهب للتمشية. wore played bought took طبعا bought on يعني ارتدى. The ground was very after the rain yesterday الأرض كانت نقط بعد المطرة. كانت windy عاصفة wet مبللة dry جافة high عالية طبعا wet. I felt when my favorite team won the match شعرت بالنقط لما فريقنا won يعني فاز الماضي من win لما فازوا بالمباراة. frightened خوف warm الدفء fantastic روعة excited يعني إثارة أو تحمس. My favorite not is reading I like it so much الفيفوريت بتاعت القراءة أنا بحبها جدا. يا ترى favorite activity نشاط study دراسة hobby هواية trip رحلة طبعا hobby. I am looking forward to يتطلع إلى بيجي بعدها الverb زائد ing. see seeing sees so طبعا seeing. After coming out of the sea بعد الخروج من البحر I dried myself with
نشفت نفسي بالبرش، فرشة، تول، أداة، بول، حمام سباحة، تاول، طبعا بالفوطة. This computer different the one I used in my last job. مختلف عن different in with to by طبعا different to. Today it easy to travel around the world in less than 80 days. It sounds easy يبدو، tastes يتذوق، takes يأخذ، leaves يغادر، طبعا sounds إنه يبدو. بعد كده عندي جزء الجرامر، جزء القواعد. The birds sleep in caves. بتنام في الكهوف. من هي الطيور؟ To protect from eagles. عشان تحمي نقط من النسور. الطيور اللي هي الضمير ايه؟ هم، يبقى they. عايزين الضمير بتاع they. itself ده لو طائر واحد. themselves بتاع they. ourselves ده بتاع we. yourselves بتاع your، طبعا themselves. سارة has a jacket to keep warm. سارة اللي هي she. الضمير المنعكس بتاع she herself، myself، yourself، himself، طبعا herself. You don't drive this car. انت مش هتقود السيارة دي، هتمشي لوحدها. it drives الضمير بتاع it. himself، itself، yourself، myself، طبعا itself. بعد كده بيقول لك going to travel home by bus after school. بعد المدرسة. going to القاعدة اسمها am أو is أو are. you are لو جملة عادية ده سؤال. do you طبعا ما تنفعش خالص. are you am with و are. going to دي طبعا مظبوطة. you have دي جملة عادية. we are what are you going to بيجي بعدها المصدر. where wearing wore wears طبعا wear. not Reem going to go trekking this afternoon. ريم هتاخد ايه مع going to؟ will، does، has، is، طبعا is ريم. I didn't buy this cake. I made it الضمير المنعكس بتاع I. himself، herself، yourself، طبعا myself. My sister and I. أنا وأختي يبقى نحن، يبقى we. take photos of when we go out. عايزين الضمير المنعكس بتاع we. herself، themselves، ourselves، yourselves، طبعا ourselves يعني بأنفسنا. what are you do اسمها am with و are going to. going to، going، go to، going. if you are hungry لو انت جعان make not sandwich. اعمل، واي جملة تبدأ بأمر يبقى على طول أو بفعل بالمصدر نختار على طول yourself، himself، itself، yourself، myself. اعمل لنفسك يبقى yourself. tomorrow غدا we not try when serving in the morning في الصباح. الوي تاخد going to على طول ولا are going ناقصة to ولا going بس ولا are going to؟ طبعا القاعدة اسمها am أو is أو are going to. is سامي going to قلنا بيجي بعدها المصدر. read، reading، reads، to read طبعا is going to read. who cook your meal this evening؟ going to، is he going to، is going to، will go، طبعا who is going to. are you going to المصدر. to doing، doing، do، to do، طبعا to do. we all looked at in the school photo. الضمير المنعكس بتاع we. themselves، ourselves، yourselves، yourself، طبعا ourselves. we have a holiday this year. we don't have enough for it. we aren't going to، aren't going، are going to، are going. عندي ده إثبات وده نفي. بيقول احنا معناش we don't have enough for it، معناش فلوس كافية ليها، يبقى we aren't going to go. where to spend your holiday؟ where to spend your holiday أجازتك. you are going، are going، you going، are you going علشان سؤال. لو جملة عادية كانت بقت you are going. I too try rock climbing. it's very dangerous. خطيرة يبقى مش هجربها. I تاخد isn't ولا I am going to كده هينفذ. are going طبعا هو مش هينفذ يبقى I am not going. what is he going بيبقى بعدها to المصدر. do، doing، to doing، to do، يبقى طبعا what is أو what's he going to do. he wants to visit a lot of places. عايز يزور أماكن كتير. at the Red Sea. he Red Sea. travel، traveled، has traveled، is going to travel. سوف يسافر. the journey start in June. بدأت في جون. is
going to, are going to, is going to. الجيرني اللي هي it هتاخد طبعا is going to. What is she going to يجي بعدها المصدر. trying, tried, try, tries طبعا try. منى and Ali, I am not going to do the homework for you. مش هنعمل لكم الواجب. You have to do it. انتوا لازم تعملوه بأنفسكم. myself, ourselves, yourselves, yourself هم جمع طبعا يبقى yourselves. Hind, prepare the food by. أعد الطعام أو اعملي الطعام هو فعل أمر بنفسك. itself, himself, herself, yourself طبعا yourself. نقرا الجملة كويس. لو هند prepares لو ده فعل مضارع كانت بقت by herself. My mobile often turns off. It needs a new battery. أما يطفي لوحده. الموبايل ياخد yourself, themselves, itself, himself. طبعا الموبايل بيطفى لوحده يبقى itself محتاج بطارية جديدة. Would you like to make a cup of tea? تعمل لنفسك كوباية شاي. yourself, himself, herself, itself, and you, yourself. أحمد and I إحنا الاتنين يبقى we. enjoyed الضمير المنعكس بتاع we. himself, themselves, ourselves, myself طبعا ourselves. سامي come out of the sea and dried with a towel. وجافف نفسه. سامي اللي هو he. herself, himself, ourselves, themselves طبعا himself. The children اللي هم الأطفال اللي هم they enjoyed at the beach. himself, themselves, ourselves, yourself طبعا themselves. He always looks in the mirror. ينظر by himself, at herself, by herself, at himself طبعا at himself. ينظر إلى. I try rock climbing tomorrow. غدا الأي بتاخد will go. I am go to, I'm going to طبعا I'm going to. What learn is going. She is going to learn, is going to, is she going to. هنا وهنا طبعا استفهام فعل مساعد يبقى is she going to. سامي take the train to Aswan next week. She has her ticket. معها التذكرة. يبقى سامي going to ولا will, is going to, won't طبعا is going to. The sky is full of clouds. مليانة سحب. it يبقى ده دليل انها هتمطر. will rain, rains, is going to rain, won't rain طبعا is going to rain يعني سوف تمطر. Hind is going to بيجي بعدها المصدر. wins, win, winning, won طبعا win. Not going to visit your grandmother. Can you, do you, will you, are you طبعا are you going to. You all should do your homework by. انتوا كلكم لازم تعملوا واجب بأنفسكم. yourself, themselves, ourselves, yourselves طبعا yourselves. My cat cleans regularly بانتظام. تنظف نفسها. yourself, herself, itself, himself طبعا itself. ودلوقتي معادنا مع يونت 10 الوحدة العاشرة. Welcome to my home. A car door is made of. باب السيارة مصنوع من wood خشب, metal معدن, leather جلد, cotton القطن طبعا مصنوع من الميتال. Car windows are made of. الشباك بتاع السيارة مصنوع من بلاستيك, sand رملة, stone حجارة, glass طبعا غالبا بيبقى ازاز. Expensive car seats. المقاعد بتاع السيارة بس السيارات الغالية are made of leather جلد, wood خشب, metal معدن, بلاستيك طبعا leather. You can turn on the to get water. تشغل التاب صنبور, تب خطوة, تيب شريط لاصق, توب أنبوبة طبعا تاب. The is on top of a house. أعلى المنزل من فوق اسمه إيه؟ wall حائط, bedroom غرفة النوم, oven فرن, roof سقف أو سطح. You used to build a wall. عشان تبني حائط محتاج bricks فسح, bricks قوالب طوب, ovens أفران, taps صنبورة وحنفية طبعا محتاج bricks. You use a or an to cook food or bread. عشان نعمل جواه food أو bread. roof سقف, oven فرن, brick قالب طوب, tap صنبورة وحنفية طبعا oven. We put panels on a roof اللي هي ألواح الطاقة الشمسية اسمها إيه؟ They produce electricity
بتولد كهرباء using the sun استخدام الشمس. space فراغ أو فضاء. رابط إنسان آلي. drone طيارة بدون طيار. solar panels اللي هي بطاريات الطاقة الشمسية. We can use the sun or the wind to produce. احنا ممكن نستخدم الشمس أو الرياح عشان تولد electricity كهرباء. wind رياح. sign إشارة. روكت صاروخ طبعا تولد electricity. واللي بعدها بيقول لي not can do many things for us. ممكن تعمل حاجات كتير لينا. some of them can talk فيهم كمان بيتكلم. rockets الصواريخ. robots الإنسان الآلي. turbines اللي هي التوربينات. winds اللي هي الرياح طبعا robots. not can fly بتطير but it doesn't have a pilot وما فيهاش طيار. فين بقى طيارة من غير طيار؟ space يعني فضاء أو فراغ أو مكان. plane يعني طيارة. drone يعني طيارة من غير طيار. car يعني سيارة. wind not use the wind to produce electricity طواحين الهواء. turbines. robot rocket panels طبعا اسمها wind turbines. a or an car doesn't use petrol مش بتستخدم بترول اللي هي السيارة الكهربائية. robot ولا السولار ولا electricity ولا electric طبعا electric car. is an area that you can move around in منطقة بتتحرك جواها. star النجمة. solar شمسي. space فضاء. spice طبعا space اللي هو الفضاء. to be means to be in a nice temperature تبقى في درجة حرارة لطيفة. that is hot but not too hot حر بس مش حر للغاية. warm cool hot cold طبعا اللي هو الدفء اللي هو warm. or an happens when the ground suddenly moves لما الأرض تتحرك فجأة. ده ريبوت إنسان آلي. روكت صاروخ. ترين قطار. earthquake طبعا ده كده اسمه زلزال. It was hot outside الجو برا كان حر. but it was nice لكن كان لطيف and not in my bedroom. stormy عاصف. hot حر. cold بارد. cool يعني لطيف. My mother wants to buy a new sofa عايز اشتري سوفا جديدة. but I don't think we have for it in our living room ما عندناش نقط ليها مكان طبعا. peace spice space spice طبعا space يعني فراغ أو مكان. peace يعني سلام. My aunt made us some bread خالتي عملت لنا bread and when we ate it لما كلناه it was still كان لسه warm يعني دافي. cold بارد. rainy ممطر. windy عاصف طبعا لسه سخن أو دافي يعني warm. some houses fell to the ground في بيوت وقعت على الأرض after the wind بعد العاصفة. snow الجليد. اجلو earthquake طبعا بعد earthquake اللي هو الزلزال. ولا طبعا هتنفع اجلو المبنى اللي هو على شكل قبة. this is a shape it's a triangle مثلث يبقى triangulary مثلث الشكل triangular. round دائري. circle دايرة. rectangular مستطيل طبعا triangular يعني مثلث الشكل. Number 22 The carpenter uses النجار استخدم to make tables عشان يعمل ترابيزات و chairs كراسي. wood خشب. wool صوف. stone حجارة. بلاستيك طبعا wood. people put across windows to keep the light out علشان تحجب الضوء. keep out يعني تبعد الضوء. إيه اللي بيبعد الضوء؟ rugs السجادة. curtains الستارة. cushions الوسادة. sheets الملاية طبعا curtains. we used to put sugar in tea بنضع بها السكر في الشاي. forks شوكة. glass كوب زجاج. cups كوباية. teaspoon اللي هي ملعقة الشاي. in 2080 في 2080 people won't drive car مش هيسوقوا سيارة. they will use a not car سيارة من غير قائد اسمها driving car. driven car driveless car drive طبعا driveless car سيارة بدون قائد. in 2014 في 2014 صلاح went to London to play Chelsea يلعب مع نادي كذا. to on by for طبعا يلعب مع نادي اسمها play for. my family to a new house 2016 kept bought moved had طبعا ينتقل إلى مكان جديد اسمها move to. محمد صلاح won the Champions League with Liverpool. African البطولة دوري أبطال أفريقيا. العرب European أوروبا. American أمريكا طبعا دوري أبطال أوروبا. smartphones الهواتف الذكية. tablets
and laptops are kinds of new. دي أنواع للتكنولوجي ولا الهاوس. subjects مواد sports رياضات طبعا دي تكنولوجي. around house البيت اللي هو الدائري is also easier to warm or cool. من السهل إن هو الدفء والبرودة. من السهل إن هو يكيب يحافظ عليهم. move يحرك. build يبني. save ينقذ طبعا keep. Can you write your notes here please؟ يدون write up write down write on write with طبعا write down. not can do many things for us ممكن تعمل حاجات لينا كتير. some of them can talk فيهم بيتكلم. robots الإنسان الآلي. rabbits الأرانب. rules القواعد. rockets الصواريخ طبعا. robots اللي هو الإيه الإنسان الآلي بيقدر يعمل حاجات كتير. الجملة اللي بعدها بيقول لي my new jumper is made of. البلوفر الجديد بتاعي مصنوع من wood الخشب. metal المعدن. stone الحجارة. wool الصوف طبعا مصنوع من الصوف. بعد كده ندى sat on the floor while watching the film. كانت جالسة على وهي بتشوف الفيلم. teaspoon ملعقة. curtain ستارة. cushion وسادة. lamp اللي هو اللمبة طبعا sat on cushion. the driver's car السيارة اللي من غير قائد. will students to school. fly هتطير. drive يقود. cycle يركب دراجة. ride يركب طبعا ال driver's car will drive students. they are made of cotton مصنوع من القطن. televisions تلفزيونات. tables الترابيزات. cushions الوسادة. lamps اللمبة طبعا cushions. most children's toys معظم ألعاب الأطفال are made of مصنوعة من leather الجلد. paper الورق. plastic البلاستيك. cotton القطن طبعا plastic. most of our furniture اللي هو الأساس اللي في البيت عندنا الكرسي والترابيزة is made of leather جلد. wool صوف. wood خشب. metal معدن طبعا wood. what's your not made of leather جلد. اللي مصنوع من الجلد في دول table ترابيزة. wallet المحفظة. television تلفزيون. statue تمثال طبعا. wallet اللي هي المحفظة. what is the not idea of article you read؟ article يعني المقالة اللي انت بتقراها. المين يعني main الفكرة الرئيسية. mine ملكي. man رجل. المين idea. ايه هي الفكرة الرئيسية للمقال اللي انت بتقراه؟ the walls of the ancient houses حوائط الناس بتاعت المنازل القديمة were made of كانت مصنوعة من البريكس ولا بريكس ولا بريكس ولا بريد. طبعا كانت مصنوعة من القوالب اللي هي بريكس. we used to put sugar in tea عشان نضع السكر في الشاي. glass كوب زجاج. fork شوكة. socks شراب. teaspoons يعني ملعقة. cotton glass wood and wool are القطن والإزاز والخشب والصوف دول يعتبروا المواد اللي قرناها دي تعتبر subjects مواد. colors ألوان. materials مواد خام. sports رياضات طبعا materials. all the Egyptians get their water not the Nile من النيل. at into from for طبعا from the Nile. there was a called دير المدينة in ancient Egypt. دير المدينة ده كانت city مدينة. town مدينة كبيرة وصغيرة. village قرية. country بلد طبعا village. I bought many for my new flat. أنا اشتريت العديد من النقط للشقة الجديدة. plans خطط. subjects مواد. objects أشياء. expressions تعبيرات طبعا objects. not help us to produce electricity لتوليد الكهرباء. robots الإنسان الآلي. solar panels ألواح الطاقة الشمسية. swimming pools حمامات السباحة. cameras الكاميرات طبعا solar panels. not design new buildings بيصمموا مباني جديدة. teachers المدرسين. doctors الدكاترة. carpenters النجارين. architects اللي هم المهندس المعماري. wood iron and plastic are الخشب والحديد والبلاستيك. colors ألوان. materials مواد خام. subjects مواد دراسية. plants نباتات طبعا دول materials. in the future في المستقبل journeys الرحلات to the moon will only 12 hours. make give take have طبعا هتاخد يبقى take. when turbines طواحين الهواء will make هتولد electricity كهرباء. industry صناعة. sound صوت. clouds سحب طبعا electricity يعني كهرباء. I think we will live on the moon هنعيش على سطح القمر. it's my land أرض.
dream حلم، drone طيارة من غير طيار، robot إنسان آلي. طبعا it's my dream يعني هذا حلمي. When there is a or an we feel the underground moves بنشعر بتحرك الأرض. لما يكون في فولكانو بركان، earthquake زلزال، wind رياح، storm عاصفة. طبعا لما يكون في earthquake. You should think about your new ideas. لازم تفكر في أفكار جديدة in to choose the best in total عموما detail بالتفصيل careful حذر problem مشكلة. طبعا in detail يعني بالتفصيل. Good students طلاب الجيدين plans for their ideas before studying. Take plans, make plans, do, think. طبعا make plans. Can you 3 predictions about your house in the future? Give, take, do, make. طبعا make 3 predictions يعني يقدم 3 اختيارات make. Remember to be تذكر أن تكون when you describe your house in the future لما توصف بيتك في المستقبل. Active نشيط creative مبدع voluntary متطوع related متصل. طبعا creative. My brother had a or am because he drives very fast بيقود بسرعة. Holiday أجازة accident حادثة sign علامة drone يعني طيارة من غير طيار. طبعا my brother had an accident يعني عمل حادثة. To be means to be in a nice temperature درجة حرارة جيدة that is hot but not too hot. Warm cool hot cold. طبعا warm. Big small large and medium دول كلهم يعتبروا ايه؟ size أحجام shapes أشكال colors ألوان sports رياضات. طبعا size. Have you got any about how to build a new house؟ عن ازاي نبني بيت جديد. ideas أفكار planes طائرات materials مواد خام objects أشياء. طبعا هل عندك أي ideas يعني أفكار. strong نقط can cause damage بيسبب damage to many buildings. fog ضباب snow جليد winds رياح weather طقس. طبعا الwinds. ancient Egyptians المصريين القدماء their house white بيوتهم أبيض. كانوا بوت بيشتروها played بيلعبوا wrote بيكتبوا painted يعني يلون أو يدهن. طبعا painted. دلوقتي هننتقل لجزء القواعد على الوحدة العشرة. What the things in the photos made of. قاعدة made of اسمها is أو are made of معناها مصنوع من وشكل المادة لا يتغير. هو هنا مديني made of وهنا جايب لي am و is و are و was. طب احنا نعمل ايه؟ نبص بقى هنا على كلمة things أشياء. الكلمة دي جمع يبقى تاخد are. The sofa made of leather احنا قلنا is أو are. السوفا مفرد تاخد are ولا where؟ دول جمع is و am. طبعا am مع ال I يبقى is. The curtains are of wool. making makes made make made احنا قلنا قاعدة اسمها made of قاعدة سهلة جدا. There were trains in 1900. There any TVs ما كانش فيه أي تلفزيونات. ده نفي زمان بقى. في برضو قاعدة عندنا بتقول كان يوجد was أو were عاملة زي إذا و are. was مع المفرد were مع الجمع. طيب ولو نفينا يبقى لازم تيجي any. مفيش نفي يبقى some. هنا في نفي والتيفيز جمع يبقى wasn't ولا weren't؟ طبعا weren't. طب ليه يا مستر مش aren't؟ تيفيز جمع لأن الجملة بتتكلم عن زمن الباست عن زمن الماضي. There any cars in ancient Egypt مصر القديمة وسيارات ونفي. weren't wasn't are isn't. طبعا weren't. What the car seats made of. ادي seats المقاعد جمع تاخد am ولا is ولا are ولا was؟ طبعا تاخد are. There weren't taps in ancient Egypt. منفية ما كانش فيه حنفيات زمان. Some much a lot any. طالما في نفي يبقى there weren't any. بعد كده بيقول لي people drive a car in 2080 won't wouldn't don't didn't. طبعا في 2080 مش هيبقى فيه سيارة العادية هيبقى كله إلكتريك أو من غير قائد. We will own a driverless car in 2008. القاعدة التانية عندنا واللي بتعبر عن المستقبل وبيجي بعدها المصدر. مفيش أسهل من كده.
ادي القاعدة التالتة اللي موجودة معانا. عندنا will يبقى محتاجين هنا مصدر. has having have had طبعا have. In 2080 drivers cars will be safer هتكون أكثر أمانا and there won't be accident جملة منفية. a and some any طبعا مش هيبقى فيه any accident يعني أي حوادث. In 80 أو in 2080 students will احنا قلنا will يجي بعدها المصدر a book when a computer in the car drives them to school. read reads reading be read طبعا قلنا will بيجي بعدها المصدر. The sofa is made leather احنا قلنا اسمها made in by from of طبعا مصنوع من اسمها made of. The cushions جمع are made is made making made طبعا are made يعني مصنوعة من. The tablet am ولا is ولا are طبعا is made of. There will lots of solar panels واللي بيجي بعدها المصدر being be being to be طبعا will be. Do you think we will report teachers will بيجي بعدها المصدر having has to have طبعا have. How does Dina think people will برضو مصدر their electricity got get gets getting طبعا get نحصل على الكهرباء. بعد كده جملة رقم 18 Do you think they're flying cars in the future في المستقبل من الكلمات دالة على المستقبل طبعا will والمصدر is am going to be will be was طبعا will be. Not there be ordering piles in the future برضه مستقبل is will does was in the future وhope و think يبقى will. Tomorrow Miss عزة her students how to divide numbers ازاي يقسموا الأرقام على بعض. Teaches will teach taught are teaching مستقبل يبقى سوف will teach. There are a lot of traditional house in the past في الماضي منازل يبقى was أو where is وأرض مضارع. Where was houses جامع يبقى where. Were there kitchens in the past وده question سؤال. مين اللي بتيجي في السؤال some ولا any طبعا any. Will she a garden on the roof على السقف will بيجي معاها المصدر has had having have طبعا have. In 2080 you not go to the beach for your holiday عشان الأجازة won't be won't have will have في المستقبل هنروح الشاطئ لا طبعا هيبقى في سياحة فضائية والسياحات اللي هي المختلفة يبقى you won't go لن تذهب إلى الشاطئ. I think we more robots in our school هيبقى عندنا روبوتات أكتر. are living think طبعا مستقبل will have are going to have طبعا will have ده بتعبر عن التوقع. I think they robot teachers in the future إنسان آلي على هيئة report. be are will be will طبعا will be سوف يكون. will there ordinary mobiles in the future will محتاجة مصدر is are be where طبعا there will و there يبقى محتاجين مصدر اللي هو be. What technology in the future في المستقبل did you have do you have will you have you have في in the future يبقى مستقبل يبقى will you have. In the future I think Egypt will محتاجين مصدر the World Cup كأس العالم مش بعيد على ربنا ان احنا ناخده. Win wins won winning will بيجي بعدها المصدر يبقى win. How we travel in the future مستقبل do did are will طبعا will علشان in the future. What are you made of مصنوعة من book shoes wallet bag. طب هعرفها ازاي في are فين الجمع في دول طبعا shoes الحذاء اسم جمع. Not there any taps in ancient Egyptian houses في مصر القديمة there are there taps تنفع لحد هنا كده. المشكلة في مصر القديمة did where will طبعا يبقى where. 33 What invention ما الاختراع do we hope يتمنى الكلمات الدالة على المستقبل we in the future see will see would see so طبعا will see. Do you predict that the weather hotter in the future كلمة يتنبأ gets got will get are getting will get.
What is the lamp not of مصنوعة من are made is made making made. هو هنا في is يبقى ناقص ايه؟ made. يبقى made of مصنوع من. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو المراجعة. بتمنى تعملوا لايك وشير على قد ما تقدروا عشان يوصل لأكبر قدر ممكن. وبعتذر عن أي خطأ أثناء الفيديو. اللي عنده أي استفسار يبعتلي في الكومنتس لحد الامتحان، أرد على كل التعليقات بإذن الله. وانتظرونا في الفيديو القادم شرح يونت 11 وحل كل الأسئلة. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، كان معكم مستر عمرو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.